Play fair, fair play. Prendete la medicina prescritta. El fútbol es el mejor deporte del mundo. Entonces, juega fútbol. Respect girls and women. Vaccinate yourself and your family. Para conseguir controlar el balón, tienes que estar en forma. Así que controla tu peso. In life, use your head to protect yourself from HIV. Fora de campo, faz os movimentos certos para evitar as drogas e o álcool. Tómate la medicación prescrita. Munissez-vous d'un psychiatre. Na vida, eu uso minha cabeça para me proteger das doenças sexualmente transmissíveis. Como persona, quero estar sano. Para tu condição e tu saúde, como uma dieta equilibrada. Wash your hands. Controle seu corpo e beba água limpa. Fuera del campo, respetar a las niñas y a las mujeres. No hay nada mejor que jugar limpio.